Oh Allah the Almighty, Allahu Allah, protect me and guide me, Allahu Allah, to your love and mercy, Allahu Allah. Ya Allah, don't deprive me, Allahu Allah, from beholding your beauty, Allahu Allah. Oh my Lord, accept this plea, Allahu Allah. حسبي ربي جل الله، الله الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. N be Allah subhanahu wa ta'ala tentu la. Alimaamoo ko a be Mansoo tentu la. Mansoo meŋ ye a loŋ ko. A ko Mansoo meŋ ye a loŋ ko. A neemata n dimmaa ma. A neemata i dimmaa ma. Meŋ keta Nuha Jaabi ti. Meŋ keta Nuha Jaabi ti. Aniŋ Jaabi kundankoolu bee. Aniŋ Jaabi kunda kaabiiloo bee. Ala ye itelu le harije. A ko Ala ye harijewoo duŋ itelu le to. I maŋ naa ke kutunkanoo ti. I maŋ naa ke kutunkannoo ti. I fanaŋ ye i buloo dii. I ye i buloo dii. Komi Ala ye a fo ɲaameŋ ma. Ko Ala ye a fo ɲaameŋ. A ko niŋ Ala ye i so. A ko niŋ Ala ye i so. I fanaŋ si balafaa moolu ye. I si balafaa moolu ye. Mennu ye a loŋ ko buloo maŋ koo beŋ. Mennu ye a loŋ buloo maŋ koo beŋ. I si i so. I si i so. Niŋ i ye i so. Niŋ i ye i so. A ti Ala loŋ soorlaa ti. A ti Ala loŋ soorlaa ti. I si baraajoo soto jee. I si baraajoo soto. I si baadiyaa cokoo ke. I si baadiyaa cokoo ke. Wo koolaa Allah subhanahu wa ta'ala si i fanaŋ so. A ko wo koolaa Allahu taala subhanahu si i fanaŋ so. Wa n be tentu la wo la. A ko a be Jaabi kunda bee kontoŋ na wo la. Maane kunda fanaŋ moo bee. A ko Maane kunda fanaŋ musu kee dindiŋ kee baa, a bee kontoŋ na. A bee be tentu la fanaŋ. A bee be tentu la. Kaatu niŋ moo beteyaata. A ko niŋ moo beteyaata. I ka a loŋ ɲiŋ ne to. I ka a loŋ ɲiŋ ne to. Sariyaŋo ye a fo ɲaameŋ ma. A ko sariyaŋo ye a laa ɲaameŋ. Niŋ i be niiroo ke la. Niŋ i be niiroo ke la. I ka a foloo suwolu kono. I ka a foloo suwolu kono i niŋ a funti banta. Suukononkoolu niŋ i ye wolu sii. A ko niŋ i ye suukononkoolu sii. I la siiɲoolu la. I la siiɲoolu. Wo koolaa i niŋ a funti banta. Wo koolaa i si niŋ a funti banta. Aduŋ niŋ i ye wo le ke teŋ. A ko Nuha ye wo le ke. N be duwaa la a ye. A ko n be duwaa la a ye. A ye meŋ daamuta. A ye ɲiŋ meŋ daamuta. Ala maa tenteŋ a ɲaato. Ala maa tenteŋ a ɲaato. Ala maa baraka ke la harijoo. Ala maa baraka ke la harijoo to. Ala kana siyo kuntu. Ala kana siyo kuntu. Ala kana kuraŋ sondo moo la. Ala kana kuraŋ sondo moo la. Jaabi kundanko moo bee. A ko aniŋ Jaabi kunda kaabiiloo bee. A Maane kunda bee buuɲaa bi jee. A ko Maane kunda bee buuɲaa bi jee. Basse bee buuɲaa bi jee. Basse bee la buuɲaa bi jee. I buloo sente ɲiŋ ne ma. A ko i buloo sente ɲiŋ ne ma. Ko saadi misilimoolu la. Saayiŋ n si naa duwaa. A ko n si naa duwaa taa. Fo Ala Taala si harijee firiŋ ke. Fo Ala Taala si harijee firiŋ ke. A baraajoo ke. Aniŋ baraajoo safee a ye. Wasalaam. Wasalaam. Fatiha, bismillah. Salatul Fatiha. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اجعلني مقيم الصلاة من ذريتي ربنا تقبل دعائي. رب اغفر لي ولوالدي والمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. والسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين. Freedom Development Foundation. A ko a fanaŋ mu moo doo le ti ɲiŋ kafoo kono. So, Almaamoo mu Saatoo Almaamoo le ti. A ko Almaamoo mu Saatoo Almaamoo le ti. Aduŋ nte le alifaa le mu. A ko n na alifaa le fanaŋ mu. Kaatu n maama musoo siira tele kunto. Kaatu bii a maama musoo be siira tele kunto. So, moo si a fo ate le Nuha faa ti. A ko bii ate le Nuha faa ti. So, a ye naafoo fula le duŋ jaŋ. Naafoo fula le be Almaamoo la jaŋ. Faayaa naafoo aniŋ faayaa naafoo be a la, aniŋ Almaamoyaa naafoo be a la. So, time taata musoolu niŋ a loŋ tabiri waatoo. A ko waatoo taata musoolu, naa musoolu be hawujariŋ. Aduŋ bii mu doolu la kitimoo le ti. A ko bii mu kitimoo le ti doolu ye. Yoo, so n si Nandin Siboo bula. A ko i si Nandin Siboo bula. A ye naa toolu kumandi. A ye naa toolu kumandi. Ŋaniyoo moolu la le pour ka feŋ dii meŋ siyaata ɲiŋ ti. A ko ŋaniyoo be i la le ka feŋ dii muŋ siyaata ɲiŋ ti. Bari comme Almaamoo ye a fo ɲaameŋ. Comme Almaamoo ye a fo ɲaameŋ. Kafoo buloo niŋ ɲiŋ ne benta. Kafoo buloo niŋ ɲiŋ ne benta. Baɲina Dila bee te a soto la noo. A ko bee te a soto la noo. Bari n si duwaa ke fanaŋ. Bari duwaa fanaŋ si ke fo Alamaa si ɲiŋ jamaa naati. Inshallah. Nani Sibo, bisimilla. A ko Sibo si futa naŋ. Assalamu alaikum. Sibo ko assalamu alaikum. N be moo bee kontoŋ na. A ko a be moo bee kontoŋ na. Ali too la niŋ ali kontoŋ. A be too ɲimmaa niŋ kontoŋ ɲimmaa la. Nte too Mariama Jabi le ti. A ko ate too mu Sibo Mariama Jabi le ti. Nte fanaŋ mu member ti. A ko a fanaŋ mu ɲiŋ kafoo kono diŋo ne ti. Amina ka moolu too kili la. A ko Amina moolu toolu kumandi la. Minnu be supply ɲiŋ taa la. Minnu be Ala ye minnu harijee ɲinaŋ. N na hamoo mu ɲiŋ ti ka a dii moo jamaa la. A ko hamoo mu ɲiŋ ne ti ko saatewo bee ye a soto. Bari a maŋ sii noo wo la. Bari a maŋ sii noo wo la. Bari foundation ɲiŋ. Foundation ɲiŋ. Niŋ Ala ye a ke a taata. A ko niŋ Ala ye a ke ɲaato taa ti. A hame kuwo mu ɲiŋ ne ti ko. A hame kuwo mu ɲiŋ ne ti ko. Ka fentaŋyaa bayi ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Aniŋ ka moolu deemaa minnu ye a loŋ i buloo maŋ i koo beŋ. A ko niŋ Ala kiitita a la. A be duwaa ɲiniŋ na a bee buloo kono. Meŋ si a ke ɲiŋ kafoo a ye baluu. A si taa noo ɲaato. Moo jamaa si munafaŋ noo jee. A ko Ala baraka baake, Ala a be bee tentu la. Amina Damba. Amina Damba. I be loo la kiliŋ kunto. Amina Damba, loo kiliŋ kunto jee. Ansu Suso. Ansu Suso. Ŋansu Suso. Ŋansu. Suso Kunda, Ansu Suso. Wo le mu Suso Kunda, Musa Suso. Suso Kunda Jananda la jee, haa. Yoo, baasi te jee, m bi. Mariam Balde, huh? We are catering for 50 families. Okay. Yes, so it's important. So doolu je, i be stock soto la ɲaato for 50 families. Wolu le be a taa, okay. Okay. A ka meŋ yitandi jaŋ wo le mu ko moo 15 wolu ɲanta ka i munafaŋ ɲiŋ na, bari 15 ɲiŋ bee kono, moo dantaŋ tokko meŋ ye a loŋ ko a fota i maŋ siloo soto pour ka naa, bari ɲaato ndiŋ ke fanaŋ be naa pour ka i la bagaasoo taa ɲaato. M be a moyi ɲoo la le. Mariama Balde. Mariama Balde. Okay. Malon Danjo. Siyaka, Siyaka Danjo. Siyaka Danjo. Yoo. Ansumana Jabi. Ansumana Jabi. Haa. Ansumana Jabi. Mabo Sabali. Mabo Sabali. Sajo Suso. Sajo Suso. Naa loo kiliŋ kunto. Duta Saɲaŋ. Duta Saɲaŋ. Duta Saɲaŋ. Goto be daamiŋ. Ko niŋ ŋa meŋ kuma daamiŋ, ali taa loo moto kiliŋ kunto. Ali, Duta Saɲaŋ di, a di ala fenke, naa loo. Yoo. Tombondin Konte. Tombondin Konte. Tombondin Konte. N Faaba Kuyaate. N faŋo felenti jaŋ. Alayin Daba Kuyaate. N faŋo felenti. Tumani Konjira. A felenti kooma jana. Fat Saɲaŋ. Fat Saɲaŋ. Fat Saɲaŋ. Ndey Mane. Wa, duwa la Fatu, a be wo le ma. Ndey Mane. Ndey Mane. Sey Fofana. Huh? Sey Fofana. Sey Fofana. Ansu Jambang. Ansu Jambang. Ha? Ok. Baylo Tarawale. Baylo Tarawale. Nene Fomi. Nene Fomi. Ibrahima Sakho. Ibrahima Sakho. Alpha Diallo. Alpha Diallo. Duta Mane. Duta Mane. Moo taata je. Mama Minte. Mama Minte. Maunde Mane. Maunde Mane. Fatmata Kamaso. Fatmata Kamaso. Mariama Kamara. Mariama Kamara. Mallafi Sagna. Mallafi Sagna. Buba. Sarta Jane. Sarta Jane. Jane Mori. Baliman Konte. Baliman Konte. Suleiman Hayot. Kadi Touré. Kadi Touré. Wuye Tarawale. Wuye Tarawale. Kumba Jamba. Kumba Jamba. Jabu Mane. Jabu Mane. Tida Kote. Tida Kote. Julde Mane. Julde Mane. Madi Mane. Madi Mane. Ani na janna ma. Ami Kamara. Madi Mane. Madi Mane. Ami Kamara. Ami Kamara. Madiba Jallo. Madiba Jallo. Ahino. Ma Kanute. Ma Kanute. Suntukun Saɲaŋ. Suntukun Saɲaŋ. Kuyate. Kuyate, Saɲaŋ te. Karafa Mane. Karafa Mane. Bakari Mane. Karafa Mane. Jeneba Sanyang. Jeneba Sanyang. Jeneba Sanyang. Oh Allah the Almighty, Allahu Allah, protect me and guide me, Allahu Allah, to your love and mercy, Allahu Allah. Ya Allah, don't deprive me, Allahu Allah, from beholding your beauty, Allahu Allah. Oh my Lord, accept this plea, Allahu Allah. حسبي ربي جل الله، الله الله. ما في قلبي غير الله، الله الله. وہ تنہا کون ہے؟ اللہ اللہ۔ بادشاہ وہ کون ہے؟ اللہ اللہ۔ مہرباں وہ کون ہے؟ اللہ اللہ۔ کیا اونچی شان ہے؟ اللہ اللہ۔ اس کی سب نشان ہے؟ اللہ اللہ۔ سب دلوں کی جان ہے؟ اللہ اللہ۔ حسبي ربي جل الله، الله الله. ما في قلبي غير الله، الله الله. A feather, you know, اللہ اللہ۔ عالم پادشاہ ہے؟ اللہ اللہ۔ You نکلرین پناہ ہے؟ اللہ اللہ۔ Eşit Allah derdimi, bu anlarım, rahm eyle, bağışla günahlarım. Hayır eyle hem akşam hem sabahlarım. حسبي ربي جل الله، الله الله. ما في قلبي غير الله، الله الله. يا رب العالمين، الله الله. صل على طه الأمين، الله الله. في كل وقت وحين، الله الله. املأ قلبي باليقين، الله الله. ثبتني على هذا الدين، الله الله. واغفر لي والمسلمين. And how did this foundation change people's life here in Basse? Seriously, people's life will change because we feel like we all are the same family now. This can say that we are the same family now. Yeah. When the FDF came, headed by Seni, no, by Noah Jabi, with the friends. And what did you have to say to Noah and other philanthropists of the Gambia? We thank him and we keep on praying for them. Long life and progress. Yeah. And we really appreciate. Thank you. We really appreciate. So we the griots. Yes. We cannot know where to stop, in fact. So. Yeah. Having this bag of rice and this oil and, oh, it's a pleasure. It's a pleasure. Yeah. And your final word to the people of Basse? What do you have for them? Yeah. I'm just urging each and everybody to join together and pray for this organization and Noah and the family. Yeah. Noah and the family. Yeah. May I know your name, sir? My name is Ali Kuyate, Ali Kuyate. Known as Jali. Jali. Yeah. Thank you very much, Jali. You're welcome. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Fa, koorta le? Koorta le. Aywa. Dimbayaa le. I be jee? Koorta le. Alhamdulillah. Barakallah. N ŋa a je le Freedom Development Foundation ye katoo kuu baa ke jaŋ ka maanoo talaa Basse Manneh kundankoolu teema. I ye muŋ ne soto pour ka a fo? N ŋa meŋ soto jee, nte mu Manneh Kunda le ti, nte le mu naayiboo ti, n be imaamoo nooma. N ŋa Ala tentu, n ŋa Ala tentu baake, Ala la katakuwo ɲiŋ na. Anduŋ ali ye kuwo meŋ fanaŋ ke jaŋ, a beteyaata baake. Moolu be duwaa la siimaayaa niŋ jaatakendeyaa la. Anduŋ ali kana ɲiŋ fanaŋ muta komi fammayitandoo le mu ɲiŋ ti. I ye a je doolu be jee niŋ i ye a je, i ka a fo i ka moolu so fammayitandoo, a bee be Quraana kono wo le ɲaama. A ko ɲiŋ fammayitandoo fanaŋ ka a yitandi ite, a beteyaata le, Doo be a to, doo fanaŋ si a si a bulu, a ye a faŋ muta noo fo a si a ke noo. Niŋ wo fanaŋ ye a ke, i si baraajoo soto noo. Yoo, ɲiŋ beteyaata baake, ɲiŋ maŋ ke tanaa ti, anduŋ a beteyaata le. Ntelu be duwaa la le, ɲiŋ bota daameŋ, Ala maa a ɲoo saayi jee. Ali la kafoo ɲiŋ, Ala maa a tenteŋ ka a samba ɲaato, ka ɲoo kanoo dundi jee. Ali ye a bondi ɲiŋ ne kamma, Ala maa Ala ye n bee so Jannatul Firdawsu, ka n taŋandi jahannaba la, ka n bee so labaŋ ɲiimaa la, ka n taŋandi kuuraŋ jawoo la. Ali ye ŋaniya kendoo le soto, komi Ala ye meŋ fo, niŋ i ye meŋ kanu i faŋ na, i ye a kanu i baadiŋolu ye, atelu ye wo le fo. Niŋ a diyaata atelu fanaŋ ye, a si a taa funa ali faŋ bulu, a be ali bulu, atelu te moo maakoyi la. Wo to ali ye a bondi ka a fo Ala la siloo, bo Ala ye a fo wo le ɲaama. Niŋ i ye a soto, i ye a tala i niŋ fukaaroolu teema, i ye i taa bondi jee, ali ye wo le ko teŋ. Yoo, Ala maa Ala ye a ke duniyaa baraajoo ti duniyaa kono, ka a ke neemoo ti duniyaa kono, ka a ke neemoo ti arijanna fanaŋ kono, aniŋ alikiyaama ka n taŋandi jahannaba la. Ali ye bondi jikkoo meŋ fanaŋ kamma, Ala maa a jikkoo ɲiŋ maa faa, kiilaa horomoo to, salli ala Muhammad. I la ɲiŋ sadaa ɲiŋ, a ye muŋ baluu ɲaa le faliŋ jaŋ, aniŋ fanaŋ ali ye muŋ soto pour ka a fo Basse diŋolu ye, aniŋ Gambia kuntibaalu ye? Ɲiŋ ye baluu ɲaa le faliŋ, because n be temboo meŋ to, n be koleyaa meŋ be meŋ kono ɲiŋ waatoo to, anduŋ n be laasamoo meŋ kono ɲiŋ waatoo to, bankoo ɲiŋ kaŋ ne aniŋ saatelu kono, a koleyaa semboo warata baake. Ali la ɲiŋ deemaaroo, sewo dammaa le be jee, moo wo moo be jee bii, i te a loŋ na i ɲanta meŋ faŋo fo la, hake kontaanoo meŋ keta jee. Yoo, anduŋ ali ye yiriwaa le ke, anduŋ ali ye moolu maakoyi, moo jamaa be jee, ɲiŋ kidimoo meŋ ka naa, a jaahaloo be moolu kuŋo to. Anduŋ a fele, ali ye a bondi moo jamaa la kuŋo to. Ali ye a bondi moolu la kuŋo to ɲaameŋ, Ala maa Ala Jannatul Firdawsi dii ali fanaŋ ye wo le ɲaama. Ali la ɲiŋ yiriwaa beteyaata baake, anduŋ ali ye a ke Ala le kamma aniŋ kiilaa le kamma, anduŋ Ala maa Ala ye dookuwo ɲiŋ muta ali ye. Nte ka ali la ɲiŋ groupe ke, n be duwaa la Ala maa ɲiŋ tenteŋ ka a samba ɲaato, Ala maa Ala ke moo koteŋ si suma atelu fanaŋ ye, komi ali ye meŋ ŋaniya Gambia la bankoo la, aniŋ ali meŋ ŋaniya Mane Kunda saatee la, anduŋ ali meŋ ŋaniya Basse saatee la, Ala maa Ala ɲiŋ ke tenteŋ kuwo ti. Ali niŋ baara baake. Soto, n maŋ sontoroo soto. Ala ye a ke wo le ye a soto noo. Wo mu kuu ti meŋ ye a loŋ ko fukaraa bayoo le ti. Kafoo feŋ ye meŋ ŋaniya jee, i lafita ɲiŋ na ko, niŋ Ala ye baraka ke ɲiŋ to, fukaraa baalu Gambia bankoo kaŋ. So wo le mu i la ŋaniyoo ti. A dulaa ɲiŋ kewo, a nafaa warata baake, fo ɲiŋ kamma konkutolu meŋ bi jaŋ, ye doolu, i maŋ a bee soo noo de. Buloo benta mennu ma, ye wolu le soo, fi sabilillah. I ye muŋ ne soto fanaŋ ka a fo the Freedom Development Foundation, aniŋ moolu miŋ ye a loŋ kibaaroo kooma i la ɲiŋ kuwo ye miŋ ke Basse Mane Kunda, miŋ ye a doobaa, wo naata ke Basse Mane Kunda diŋo ti, Nuha ti. I ye muŋ ne soto pour ka a fo i fanaŋ ye? N be Ala fanaŋ tentu la, n be Ala tentu la, n be sali la kiilaa ma, n be ali jayi la baake. Diŋ kendoo kamma wo ɲaa le ma. A loŋ, misilimeyaa ti a ko, i ye meŋ kanu i faŋ ye kayiroo kuwo ti, i si a kanu i ye baadiŋ misilimoo ye kayiroo kuwo ti. Awa ɲiŋ kafoo ɲiŋ, soko Nuha, i ye kayiroo kuwo meŋ kanu i faŋ ye, i ye wo kanu i baadiŋ misilimoolu ye. So wo le ye a tinna, n be duwaa la i fanaŋ ye, Ala maa kafoo ɲiŋ, Ala maa sembentuyaa a la, Ala maa a samba la ɲaato, a kana i kori i faŋ na. N be duwaa la wo la wa. N be kontaani baake saatee kontaani kuwo ɲiŋ na. Haa. Baraka. Salla. Too diimaa duŋ? Tida. Tida. Kote. Kote. Haa. Tida, i ye muŋ ne je bii? Bii fo sewo. N sewota. Ɲiŋ duwaa keŋ, a jaabita le. Nte be n na buŋ kono. Hani maani pootoo te n bulu jee. N be duwaa la, Ala kana fondinkee kuuraŋ. Ala kana fondinkee saayaa ali kaŋ. Ala mu n harajeelu firiŋ n na. Ala mu n kuuta sooneyaa bula la i nooma. Ala mu n ɲiŋ jamaa jamaa siyaa la. Laa ilaaha horomoo to. Sunkaroo horomoo to. Allahumma saloo horomoo to. Sali ala Muhammadu. Ala baraka baake. Ala baraka baake. Ala baraka. Mariama Mane. Haa de. Mariama Mane, bii muŋ ne be keriŋ Basse Mane? Bii wo fo kontaanoo de. Kaatu baluwo naata moolu ye. Aniŋ kitimu luŋ baa benta. N be duwaa la, Ala maa ɲiŋ ɲoŋ jamaa jamaa mee la. Ala maa ali la kafoo taa la ɲaato. Ala maa ali firiŋ na. Fondinkeyaa jankaroo, Ala maa ali kiisa la a la. Ala maa ali tanka la a ma. N be kontaaniriŋ baake, moo wo moo ye baluwo taa moo kunto bii, i ye baraaji baa le soto. Hani moo maŋ a fo ali ye, ala baraka. Ala baraka baake, n be kontaani. Baraka baake. Baraka baake. Too diimaa duŋ? Nte too Alhuseini Fofana. Alhuseini Fofana. Haa. Alhuseini, bii muŋ ne be keriŋ Basse Mane Kunda bii? Moolu kili ke be sadakoo le dii la moolu. N kontaanita baake. Kaatu Ala kiilaa sallallahu alaihi wasallam meŋ baŋ jee, a ko, "Sab'atun yuzilluhumullahu yawmal qiyamah, yawma la zilla illa zillu arshih." Ɲiŋ moolu le kono, mennu ka sadakoolu dii meŋ faŋolu je. Woto itelu maŋ a loŋ, i bulu baa maŋ a loŋ meŋ diita sakko i maraa. Woto wo mu sadaka mutariŋo le ti. Alkiyama sini be Allahu taala la laareesoo jimbaŋo le koto la. N kontaanita baake. Ɲiŋ sooriɲaalu beteyaata. Wo le koolaa ɲiŋ fanaŋ beteyaata bankoo kaŋ. A si moxoolu kiiliyaa, a si fentigoolu kiiliyaa. A si moo jamaa ɲaabo ɲiŋ kuu siifaa bee. Nte kontaanita baake. Kontaanita baake. I fanaŋ, i ye muŋ ne soto fanaŋ ka a lafaa the Freedom Development Foundation o ɲiŋ? N si ɲiŋ fo i ye, comme moo niŋ i be kuwo kundiŋ kono la, niŋ a tara soobeeyaa le mu, i si a kafu. I be moolu je la mennu ye a loŋ kati, i be a posoo posoo la. Bari niŋ moo kuntaŋo be a la kuntaŋyaa la, ite fanaŋ kana i foɲo i la soobeeyaa la. Abaraka baake. Thank you. Freedom Development Foundation. Haa de. Bii muŋ ne be keriŋ Basse Mane Kunda? Freedom Development Foundation o, i la hamme kuwo niŋ nata kuwo meŋ ti Mane Kunda saatewo kono, wo le mu ka fentaŋyaa bayi bankoo kaŋ, aniŋ ka moolu maakoyi, meŋ ye a loŋ ka a fo ko i ye i buloo meekoo beŋ. Bii, Ala ye a ke ɲiŋ sunkaroo kono, i ye a ŋaniyaa puru ŋa naa nuŋ before sunkaroo la start, bari Ala maŋ naa kiitiyaa la. Saayiŋ bii Ala kiitita a la, wo la n naata naa wo le food package dii 50 family members la, needy people la. Bii n naata wo le programme la Mane Kunda saatewo kono. Ŋa a je le ka a fo ko members olu naata le ka naa i la fenkoo ɲiŋ kamma. Ali kontaanita baake le foundation ɲiŋ na kuwo la. Kaatu food ɲiŋ, a be i maakoyi la baake le puru ka i la dimbaalu balundi. Haa de. As a member of FDF, ali mu another step in 5 years time. Nte la, comme ça ŋa a fo ɲaameŋ na, foundation ɲiŋ na hamme kuwo meŋ ti, wo le mu ka fentaŋyaa boyi ɲiŋ bankoo kaŋ. Aduŋ niŋ Ala kiitita a la, foundation ɲiŋ, i ye a registration ke le America bankoo ɲiŋ kaŋ, Angleterre bankoo kaŋ, puru miŋ si a tinna foundation ɲiŋ a si bambaŋ noo ɲaameŋ na. Woto ntelu be duwaa ɲiniŋ na moolu buloo kono, fo miŋ si a tinna foundation ɲiŋ a si taa noo ɲaato ɲaameŋ. Bari i la hamme kuwo niŋ nata kuwo mu wo le ti. Woto n fanaŋ be duwaa ɲiniŋ na moolu buloo kono, fo foundation ɲiŋ a si taa noo ɲaato ɲaameŋ na. A ye ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko a be ke la badaa badaa kuwo le ti, fo moo jamaa si i munafaŋ noo a kono. Ali la foundation o la maakoyiroo, a danta Basse dammaŋ ne, fo a finta banta le? Foundation o ɲiŋ na maakoyiroo, saayiŋ teŋ m be Basse bankoo le kaŋ, bari niŋ Ala kiitita, niŋ foundation o fo a yiriwaata, m be finti la Basse bankoo fanaŋ kaŋ, ka taa banta la, banku doolu fanaŋ, meŋ keta CRR ti, ka taa North Bank ɲolu baa fanaŋ, niŋ Ala ye a ke yiriwaa kuwo naata baake baake. M finti la URR le, ŋa taa saatee banku doolu fanaŋ kaŋ. Muŋ ne ye atelu hamendi fo ali ye ɲiŋ foundation o loo? Foundation o ɲiŋ, n dookomaa miŋ keta Nuha Jabi ti, aniŋ a la kafuɲoomaa miŋ keta Bilal ti, wolu le siita ka a jiibee ka a fo ko a lafita ka moolu maakoyi, meŋ ye a loŋ ka a fo ko i ye i buloo meekoo beŋ. Saayiŋ a ye a fo n dookomaa ye miŋ keta Nuha Jabi ti, wo naata a fo a ye ko nte bota daŋ Gambia le, aduna saatewo kono, moolu be jee meŋ ye a loŋ ka a fo ko needy people le mu i ti. Woto Nuha ye ɲiŋ hami ko saayiŋ a ye a fo Bilal ye. Saayiŋ Bilal naata naa soŋ a ma. A ko saayiŋ foundation o ɲiŋ a be a dii la Nuha la le. Foundation o ɲiŋ run out a ye, fo janniŋ foundation o ɲiŋ be bambaŋ na waatoo miŋ na. Wo le ye a tinna hamme kuwo ɲiŋ keta wo le ti puru ka moolu maakoyi, meŋ ye a loŋ ko feŋ te i buloo kono, n na ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Abaraka baake. Abaraka baake. The Freedom Development Foundations, when did they start doing this kind of iftar gift to the people? Yeah, we've done this last year, and in February or so, we had our launching where we did similar gesture. Yeah, I would say this is the third time of giving a food aid to needy families. Yeah. So, how joy you people are today? Well, we are very joyful, you know, and we want to register our profound appreciation to the donors and the founders, as well as the volunteers, because as we all know, the founders are in UK, and they will send us the fund to buy the food pack and give it out to the needy families. So we want to thank them so much. When are you guys going to start distributing across the country? Inshallah, in the near future. It's step by step. It's a very young foundation. We would want to go nationwide, but it would be futile when you have little and you wanted to give, you know, big. So we would do it step by step. We start with the rural community. That's the most eastern part in Gambia is Basse. And the reason why Basse also is because one of the founder is from Basse. That's his root. So, and as the saying goes, charity begins at home. So that's why we're starting Basse. But hopefully, inshallah, in the near future, we will do this across the country. What will be your final word to your fellow comrades, or we call them the philanthropists in the Gambia? Yeah, just to urge on them to continue doing the good gesture they are rendering to the community. I mean, we all know Gambia is low income country, so we would need to have much of philanthropists that will come and give helping hand to the needy people, but expecting nothing in return other than the reward from Allah. I think that's the most important. We should not use the poor to exploit them to gain or individual goals, but rather to help them to attain a sustainable life. Finally, your name, please, sir. I am Lamin Suso. Lamin Suso. Yes. From? The Executive Secretary, Freedom Development Foundation. Freedom Development Foundation. Thank you very much, sir. You're welcome. Thank you. All right. But their ambitions in 5 years coming is to see poverty in the Gambia no more to be cried for. They are also urging all the philanthropists in the Gambia and outside the Gambia, let them look home. And if we don't support home, nobody shall support home. We are from families, and we are from also very good neighboring countries here in the Gambia. Whatever good for the people of the Gambia is good for everyone.